Tatanggal din ito ng warts, psoriasis, eczema at pimples. Ang Tibicus ay nakakatulong din sa endocrine system like adrenals, thyroid, pituitary and ovaries. Kaya sa mga babaeng irregular ang menstruation at may simptomas ng menopausal syndrome, ito ay makakatulong sa inyo. Lastly, ang Tibicus ay may tranquilizing effect on the nervous system upang tumulong ito sa mga hindi maayos ang tulog, depression, ADHD and autism. Ano pa ang hinihintay nyo? Para sa orders and deliveries, text or call cellphone number 0949-737-8930. Ang Tibicus ay kasama sa mga natural health supplements. Bida, bida din! B for best friend, ang mas. I for ingatan, ang kamay. D for distansya, sa katabi. A for airflow, ligtas tayo. 3 B's ay laging tandaan. Bakuna, bayanihan. Bida Kit, kaya mo yan. Halina't magtulungan. Ikaw at ako ang Bida Kit. Sa COVID di pagdadaig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging Bida Kit. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Programa apakingagan dagiti presko damdaman karaman komentaryo. Radyo Ronda Balita mangiganpay dagiti live interviews, live reports ken public service announcement. Radyo Ronda Balita pakamirisan pay dagiti issues pabayen ti balanse a kapanunutan. Dito'y laing RPN DZRL Radyo Ronda Batak 639 kHz. Oras ti alas 4 ti malem, ingga na ti alas 5 ti malem, Lunes ingga na ti Biyernes. Kerita, adtoy ti Angkor Manyo. Alawan na po, naimbag nga oras sa yamin at sangapada mga karonda. Good afternoon. Napigsa pa lang nga tudtudo ti mapaspasaran ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Signal number 3 tayo na ya, Mark. Signal number 3 tayo ya. Signal number 3 ti Apayao ken Cagayan, Ilocos Norte. Idi kalman kastaw na nga tudtudo ngem barbareng awan angin na ta tudtudo pa laeng gagayem ken kakabsat. Alaw na po, idano mi manen ti programa tayo Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Dito laeng RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Kaduhak ko may serbi iti technical department ni Mark Tuliao. Kasama 10, tuwi na ng mga pagayam nyo, Rod Sadjan. Nanggayan da kami, go na oras ti alas 5, ado dagiti pagsasaritan tayo tatapo. Nang runa, may naik palaeng ti Bagyo. Gapo ka dato'y Bagyo Florita. Alakit kasi na po Diyos. Dati pa nag-monitor tayo tatay bigat gagayem ken kakabsat simurot tayo. Imay kam dita Badyo si ka Ryan Pascua. Imay kami kada gobernador dita Badyo. Tadatoy Badyo Bridge dita barangay Badyo Pinili Ilocos Norte. Ket nag-collapse. Ay nung nga rod pagnaamtat ta dagatay lumasat dita Apo Kapitan Ryan Pascua. Talagang dakkel ti kawada dagitoy lubas-lasat tata ayang panglikawan danukwa kung kunak nga rod tatay. Gapo palaeng ti bigla flash flood apo nga panagdakkel dagiti wawaig. Bigla kunada nga rod siguro naggapot ti bambantay kung kuna ni Apo Vice Mayor Maynard Bumanglag. Itatay bigat simurot tayo ti grupo ni Apo Gobernador Matthew Marcos Manotok. Napan nag-ginspect kadagitay talaga nga luglugar nga naapektaran ti napigsa nga layos, napigsa nga ayos ti danom. Gapo pala kin ni Bagyo Florita. Yan, nagistya yan, Florida. Kahit imuna nga tinurong tayo po, kahit dito'y syudad ti Batak. Ta imagine dito'y sentro, pitak-pitak, tatay bigat. Nalan-alanak. Ta di agawid ak ti kastoy nga tanga oras, makitak nga nagalistong agdakkel dato'y Kiawit River. Di kad malabsamon ni nakpawa, dato'y Kiawit River. Kahit tikunak,
baka malayos kami at naladong analpas ti session ti sanggunyam panlunsod di Tabatak di Kalman. Ket no kastoy laeng kunak ne baka malayos kam jay paway kung kunak iso nga jakim may nagprogramat di rabi maluman engineer. Tan expectarek nga malayos kami. Baka jak to makastrekeng kung kunak baka jak to may serek dito lugang kon magmagnak to kidding kung kunak numuta nagmayat pa mga di pormak. Ay ket sumang petak jay balay awam met ket ti danom ang MJ gayang balasiw ti Kiawit River ti naglep-lepyasan na ket jet ayan dagitay baboy ko. So kuna ni Mayor Albert Chua tatay bigat kuna na ang bilis kuna na ket ti ibagbaga ni Apo Mayor Albert Chua nga rason no apay nga alisto nga naglepyas datoy Kiawit River dita abay datoy pagimpanadaan ta ultimo jay sangot simbaan ket nalipaw ti danom gagayem ken kakabsat. Ket ti explanation ni Apo Mayor Albert Chua itatay ken ni Apo Gobernador nababa ti clearance detoy rangtay diya mo no nang rangtay ngamin detoy no anatnagan nga rangtay ya baka mo pala ni Apo Ernesto Faraon no nang rangtay detoy from Catholic Church Tabatak agdalyasat ka kadetoy Marcos Mansion. Malagip mo pa Apo former DE Faraon no anang nagan nga rangtay detoy. Basta detoy bridge ditoy Kiawit River asideg ti Marcos Mansion. At nabayagbet ani Apo Ernesto Faraon ngamin ditoy Ilocos Norte ti 2nd District. Na halos agkapadadat kabayag kini District Engineer Matias Malenab. Ket kunan ni Apo Albert Chua ni Apo Mayor ti kunana uray nalawa makita met gob kunana nalawa agpeso detoy Kiawit River. Ngem ayan ti problema nababa detoy clearance detoy rangtay. Ket saan gapot tahaan nga makaumanay ya haan nga makaumanay datoy pag umusok ya danom natural haan nga napintas ti flow datoy danom so kapilitan dagitay daddo mga danom nga madi makalasot ti sirok ti rangtay nagnadat ti rabawnan ket syempre natural napandamet ten nagayos ti kalkalsada simsimrek damet ten kadagitay city streets dagitay kalkalsada ta aging gana nga nalayos metten titoy sentro ti syudad ti Batak. Da Apo Bismarck Kidang DJ pagtayngan dad talakob. Bagkinitahan sama naala dati Marcos Mansion. So dahil ti imbaga ni Apo Albert Chua nga rason may basar ti obserbasyon na sa nagdadakkel dagitay datay gabat majang gabat dadakkel dagitay gabat adda pinuon ti kay kawkawayan kada kay kayo nga naipapaanod at nagdaldalos da kano met angem naggapot ti bambantay dagitoy nga kay kayo ket agital talmek dayjay bakho no kasta nga maabengan detoy rangtay gagayem ken kakabsat kasemet dita paway di taytay Burubur Bridge taytay bridge ket Tanalasin Bridge tanababada idi apo ya so dayjay ti muna nga tinurong ni Apo Gobernador ay ket kasinapod Dios ala ket awan dagitay daddo mapay nga damages agriculture awamet unay at kararepet lang ti tao at dan samet na tayo nga duwa nga livestock itataya po ken of course dagito infrastructure kalpasan na nga napang kami jay Batak nagdiretso kami ijay Pinili ijay Badjo ya nga ayan da Ryan Pasqua Apo Kapitan ket adda ngamin datoy nagkolaps kadatoy Badjo barangay Badjo nga rangtay diya kamo no nga barangay tatay
dagiti daddo nga pay ngagdaldalyasat kadatoy nga lugar. Ngem napagpagnak detoyen no naggapo upon sa idi no Jack Mariro. Napagnak detoyen ngem jak lang amo no sa dinno ti napanak idi. So detoy kuna ni Apo gobernador noon paway yung prone sa floodings pero ngayon batak na ang prone sa flooding kuna na. So going back to Pinili, Ilocos Norte, namimpinsan nga nag-collapse detoy nga kalsada. I won't know detoy nga rangtay po. Basit lang nga kalsada. Ngem tay panakisar-sarita ni Gobernador Matthew Marcos Manotok kada po Mayor Romel Labasan kini Vice Mayor Maynard Bumanglag ket gapo tabigla dagitoy danom nga si Mangpet nga tikunada naggapumet kadagiti kabambantayan. Naggapo kadagiti kabambantayan. Alakit kasjay latana po ti makita tayo at parang nag-flash flood kunada. Ngem no kit kita ngamin dadi nga volume ti danom ket talaga nga ado gagayem ken nga kabsat. Idi nga ron tagawid ket halos dito taltalon ta farm to market road dito salbang road ket halos kapantayan jay kalsada ket naggato jay kalsada kasla makikita mo ket taaw dagitoy kataltalunan di mo makita dagitoy mulmula dagitoy raep gapo ti kina dalem ti danom ditan sa Tuguegarao iti nagsasarita kami kin Engineer Matias Malenab nakapigpig sa kano angin, nakapigpig sa ti tudo, iso nga talagang mariknada ti Bagyo Florita. Kumusta di tayan nyo, Lakay, Melvin, Dayag, perming bagbagyo, laylayos, alagkarkararag tayo, tabarbaring mailiklik tayo, po, ya? Talagang norarigem, ket dagitoy nga klase tididigratihaan tay nga maliklikan pulos no dumuprak gagayem ken nga kabsat. So after jay Pinili nga kunan ni Apo Gobernador ag titinulong ti LGU ag makitinulong ti LGU ti provincial government of course the ever manang ni Senadora Amy Marcos and the President of the Republic of the Philippines ni Apo Presidente Bongbong Marcos. Tatalagang kita datay structure na ngamin dito yung rangtay jay badyo ket dagito dagiti kadaanan nga disenyo ti panagrangtay idi ununa nga panawen apo ya so nga talagang madaan nga talaga meten iso nga nag-collapse kuna tay kadlatan. Kumusta lakay? Napig sa bagyo di Tabatak. Ingat lakay. Dito'y Tuguegarao. Pig sa angin. Kentudo. Apo. Dito'y awan angin. Melvin. Awan angin. Ngem napig sa titudtudo. In fact, nalaylayos. Kumusta met dita Hong Kong? Leonora Padongay. Good afternoon, sir, and all. Keep safe, everyone. Kuna na. Napig sa kadimet titudo dita. So, after nga napang kami, yung Badyo Pinili, napang kami manen kadatoy parte na tinagrebkan San Nicolas, Ilocos Norte. Ta adda datoy unpassable met nga kalsada dita, ta damar aramid nga parang box culvert. Ket kasem semento 5 days ago. Ito nawas out datoy detour. Adda ngamin inaramid da nga pagdetoran nga makapagnamet dagitay light vehicles. Iso nga dito tatapo ti kalikagomet ni Mayor Mike Hernando itatay sarsarita daging Napo Gobernador Matthew Marcos Manotok ket maikan datay Bailey Bridge wano saan datay Imbornal box culvert Imbornalan da sa Dabakfilan tatapno makapagna siguro mga 246 inem siguro nga Imbornal sadan tubak filan tatapno makapagnamet lang ti danom kada ito'y
backfill gagayem ken kakabsat. Wano datoy imburnal. Ya. Ngem ti adad nga insuggest da datoy belly bridge ta iparabaw mo latan datay slab datay belly slab kasla kunada. Diyan mo da termino na iparabaw mon kasla adamet ten brace na tibaba ay ket mabalinen nga pagnaan gagayem ken kakabsat. Iso nga dagitoy tatapo ti nagturturungan ti grupo ni Apo Gobernador Matthew Marcos Manotok nga datoy panang bisita na kadagitay nadidigraan. Chamok pa ket itate ket dumagasmet paway ta nagnakam nga ro ditoy suba. Sa nagsardeng dyan para kalagip para masintok. Ngem tagayam nagpaksay laeng kadatoy gasolinaan nga ipapaupa ni Apo dating nga konsyal ken Vice Mayor Larry Abundo. Sakam nagdiretso dyan bataken gagayam ken kakabsat. Diyan mo tatay malpas pangal daw si Minakbet 10 ta napang kami meten sa jay ay napam diyan mo takong kunadaget mapang kanupay jay sarat. Tada pa datay bisitahin na sa jay sarat Ilocos Norte. Talaga nga nakagagagit met dato nga gobernador kung kunaktatay ket mabisbisin ang kampay kiti tatay na angem anang arod ket alangamet nga mangmangan ka ket madimangmangan ta gobernador. Di nga ngarod nakababain di ba Ma'am Maria Caliha mangmangan ka nga kadkaduana sa Santa Gobernador. Nakababay man. Sa bagay ni Apo Gobernador ket hamet nga managbisbisin gagayem ken kakabsat. Afternoon edition. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 5:17. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized a funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad a serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti globe number 0995-951-1711. Ken ti smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. Let me be singing when the evening comes. The Crispin and Susing Funeral Homes kinagaw-awaten ti pre-service in cash or installment basis. Para tinadong impormasyon, tumawag lang iti 077-600-0829, 0995-951-1711, 0947-808-0529. Apain kumpad, munagmet sa naay mo. Jaksa matarakin, dagito'y mula kong kumpad. Nang ginamit ti Krudo, sa pailangin mina, man ti abunon. No abono kumpad, awan problema. Tasaan unay ti napangina jay paggatgatangak. Sa dingot paggatgatangam kumpad. Ijay STY Batak Agro-Industrial Trading, City of Batak kumpad. Kalakaan ti lako da nga abono, gapota isuda ket distributor dati amin a klase ti abono kasi ti urea, complete ken da dumapay. Haraman ti pesticide, liquid fertilizer, aglako da pay ti feeds para baboy ken manok. Anyaman a klase ti bukbukel, tinateng, ken hybrid yellow corn.
Iso nga ijay STY Agro Trading ika-aduan nga papapananda iti pada aman nalod tag deliver dapay kumpad. Pakasarakan ti STY Agro Kumpad. Masarakan ti Washington Street, Barangay Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Sa pulen lain tinaanos ang manager da Sir Rogelio ken Ma'am Evelyn Gapo. Wenno dagiti nalalapsat ken naisem a paralako da. Masolbar nga rod ti problema kon kumpad. Hintay nga rod amin gumatang ti masapsapol iti pagdalunan ni Jai STY Batac Agro Trading. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Okay, tuloy-tuloy po tintay panagdadanggay ni programa to yung Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Kablawan teman ni Ryan John Pascua dita Badjo Pinili, Ilocos Norte. Hello Sir Rod, kunan ni Kapitan. Ni Telma Rala Makaraeg dita Hong Kong. Ni Leonora Padongay, awan tudo ditoy sir, nagpudot lang. Ngem kunada umay ta bagyo no bigat or Thursday kanomet kunana dita Hong Kong. Ni CJ Nalundasan, hi CJ Nalundasan, ni Baby Lynn sa Kayanan Ermitanyo dita Barangay 13 Dolores Paway, Ilocos Norte. Ni Manang Flory Sadjan dita Saragossa, Nueva Ecija. Ingat kayo kuya kunan ni CJ Nalundasan. Ni former District Engineer Ernesto Faraon dita Bangar, La Union. And ni Nevagin Angie Padulip ni Bats Nevagin dita Pasil, Pau, Ilocos Norte. Ni Mary Ann Sadjan dita Corimao, Ilocos Norte. Ni Yoyong Gunong dita Paway, Ilocos Norte. Ni Maybel Abrojena dita Salbang, madiag pabilagan Maybel. William Hurtado Jr. Ano kad nga lugar tayan ni William Hurtado Jr. adan sa abroad. Ni Ninia Jana Ros R. Carlos. Ni kwa ni Jana detoy. Datay di jamat lang makaumayan si ka Jana. Ni Brad Joseph Sadang dita Salbang Elementary School. Ni Joel Evangelista dita Barangay Sungadan, Paway, Ilocos Norte. Ni Carolina, hi Carolina. Ni Melvin Dayag dita Tuguegarao City, Cagayan. Ni Leth Soriano dita jamat may dagas datay umay ko idagas kengkan si ka Batsleti Soriano dita Sungadan, Paway, Ilocos Norte. Ni kunan ni Melvin, kumusta lakay napigsa bagyo dita Batac, ingat lakay ditoy Tuguegarao pigsa ti angin ken tudo kunana ni Melvin Dayag. Ni Ma'am Carmen Agag Layugan, okay. Ni Apo Kapitana Estela Sadjan Ragindin dita Corimao, Ilocos Norte. Hello Kasin, keep safe, kumusta kayo dita? Ni Anita Gahete Ganal Bugarin, ni kumadre deto dita Barangay Salbang, Paway, Ilocos Norte. Ni ni Mirasol Sadjan Sustal, hi Mirasol, kumusta basang? Ingat po kayong lahat dyan, Angkel, kuna ni Mirasol. Ni Marlene Negre Filomena dita Waig Upay Abulao. Ni Alma Asa Dotoralde dita Marikina City, Metro Manila. Ni Janet Gallardo Quemado dita Barangay 29 Pasil, Paway, Ilocos Norte. Ni Remington Pobre ni Mington dita United States of America. Kumusta? Ni Apo Konsehala retired Fiscal Maria Kaliha dita Pasuki ni Ilocos Norte. Ni Shelby Nicole Bagasol Evangelista. Ni Ellen May Cueva. And of course, ni Carolina is watching. Ni Mother Victoria Palakpak dita Vigan, Ilocos Sur. Ni dagitin taga PNP Maritime. Good afternoon sir, watching from Ilocos Norte Maritime. Okay, hello sir. Di Hepe Ominiad. Ni J. Lorraine Sadjan Palakpak. Ni Randy Makalma. Apo binabalagtad ba ni Randy Makalma tinagan na? Ednar. Okay, thank you very much, Apo. Yeah? Okay. Tuloy-tuloy po, tintay panagdadanggay, ipalpalagip iman gayam, gagayem ken kakapsat, dato'y bloodletting activity
ket tentatively may iwayat into no September 21. Yeah, September 21 gagayem ken kakabsat ti tentative nga panakaiwayat ti bloodletting activity. So we are finalizing no anan to ti kunati Philippine National Red Cross no ayan no ti venue pwede kahit saan kunada. Okay? Ken ongoing metende to project tayo ti Ride for a Cause na isardeng lang tatay ta napigsa ti tudo kada to'y bagyo gagayem ken kakabsat. Okay. Alright. Intay man lang denggen dato'y panakinuman tayo kini Apo Gobernador Matthew Marcos Manotok itatay laeng kinadkadwa tayo nga napan nag-inspect. Temporary lang naman yun eh. So expected na. Yung sa Pinili ang medyo nakakagulat, no? Shouldn't have been. Besides the bridges, syempre, many houses were flooded. I think we had about 60, but over 50 families na evacuate. Mostly in Pinili and Bago, mga evacuees. And I think mamayang hapon kailangan silang kailangan mag-evacuate uli, no? As soon as now siguro. Besides that, narinig ko 2 livestock namatay. So for the most part, thankfully minor lang naman as of now, but of course parating pa lang eh. So we'll see, no, after today. So pagkatapos po ng sinagawa po ninyong inspection, ano po yung mga plano po ninyo po? Well, at least alam na natin, no, kung anong kailangan ng repair. For example, this, I think magagawa na namin bukas kasi temporary lang naman. And then, of course, the food packs have to be allotted, no? We'll be giving sa Batak, Pinili, and dito po sa San Nicolas, augmentation of food packs as usual. But mahalaga rin that, our barangays, our municipios, and our cities also have their own stock, no? This is a reminder na kailangan may stock sila na talagang ready at any time. How about po yung dam po sa Pinili po? Yeah, well, hindi ko pa nakita, but they mentioned that there was one dam under DPWH na na-damage, and also one ano tawag doon? Irrigation project, no? There was an irrigation project of NIA. So I asked them to send a report para maka-request na tayo agad ng funding, no, for the repair. How about po sa Batak City po? Well, Batak was mostly flooding, no, as we saw. Mukhang may problema dun sa bridge na yan. Masyadong shallow at mababa ang bridge. Parang may bar na masyadong malaki na hinaharang ang tubig. Kumbaga, naging dam na rin yung bridge, no? So, we need to take another look at the engineering of that bridge para free-flowing naman yung tubig underneath the bridge as it should be. Okay naman, minor, no, sa Batak, but Mayor Albert also mentioned na may diversion dam na bago na ginawa doon, I think up the river, na yun din ang cause, no, ng flooding sa Batak. Inayos na yung diversion dam for Paway, but ang side effect naman is pumunta sa Batak ang tubig. So that's why siguro historically alam natin Paway ang flood prone, diba? But it seems at least today or yesterday na Batak naman ang flood prone na yun, hindi Paway. Gawin sa kabilang dako, mabilis yung pag-responde ng Philippine Coast Guard at ng Philippine Navy. Yeah, nagpapasalamat po kami. Nandito na sila. Navy,
PCG, Coast Guard, and INPPO. No? Of course, INPPO were here already. So gusto po lang namin na mag-special thank you sa Coast Guard and sa Navy for coming, no? As so early, no? Hindi kami nag-request. I think they just sent, no? Voluntarily came from La Union, and we appreciate that kasi it looks like we will be in the eye of the storm, no? And not La Union. So we thank the Coast Guard and the Navy, and hopefully they won't be too busy later. But at least medyo may peace of mind tayo na may additional manpower, no, na talagang trained. Thanks, guys. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Okay, dahil gagayam kinikapsat ti ababa nga panlaki sa sarita tayo kini po Gobernador Matthew Marcos Manotok. Kalpasan nga na simurot tayo kada ti grupo na ti inspection na ijay Batak pinili ken San Nicolas. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 5:31 ag sublikam to kalpasan dito. Ti danom ket ubog ti biyag. Ngem sana basta-basta inumen ti danom. Nas ken na dalos ti inumen na danom ken mangted salunat iti bagi. Dayta ti kalidad ti danom nga ipapay ti Rikes Purified Water Refilling Station. Agsipud tasan na basta-basta purified water. Gapot na nagdalan ti 30 stage filtration. Rikes Purified Water Station. Masarakan iti Purok Kapya, Barangay Nagbakalan, Hawaii, Ilocos Norte. Para ti delivery, tumawag lang iti 0956-276-2756, 0917-895-3559, ken 0948-598-2900. Sa pulen lang, Darikiel Mac Herald S. Orsino, Manager, when Mr. Roy Ramal Orsino. Kumusta? Long time no see. Ay, nasaya at not bes. Sika, kumusta ka met? Excited na kon bes sa wakas face-to-face iti klase tayon. Kanayon tayo itong atikitan. When nga rod bes, uray siya excited nakmeten. Ngem ti problema, no pagyanak manin. Amumeten kada kami nga taga-adayo. Pagkasiraan ti sapsapulan bes? Umay ka na di pagkasira akon. Nalawa, nadalus, presko ti angin, ken komportable ka. At home ka pa. Baka nanginamit, bes. Ay saan, bes? Affordable beto ka na tayong estudyante. Kinaanos pa'y itaking kukwa. Ani Ma'am Gina Batoon. Ay ano ka dida pagkasiraan, bes? Ijay La Plaza di Makaelo, sang ulaing PMSU, bes. Walking distance laeng. Tawagan tangaru din ni Miss Jackie iti 0965-592-7775. Ken 0965-068-4978. Tagparaserbakan, ket baka maon na anda ka. At home ka sa La Plaza, di Mikaelo, along Batak, Paway Road, Barangay Tabug, City of Batak, Ilocos Norte. Pag ang tama, mali. Kumukulit, di makagalaw, wasak. Sakit ulitin. Ang Red Horse Beer, ito ang tama. Kapag ang lasa, ang sipa, tama. Kayang sumabay para sa isa pang bote. Sarap ulitin ang lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Ay nagmalas matang. Abos na nagpudo ti tiyempo, nagawang pa'y kuryente, baka madadahil pa'y digiti karni jerep me. Imbag kada kami kumpad, tauri awang kuryente, kit maka-electric pan, ken maka-aircon kami, ken saan pa'y amay dep jay rep me. Ho, apay kumamit kumpad, lastog kamarot.
Amman kumpad, ta nagpakabit kami iti solar power system. Iso nga awan problema ti power supply may. Sa din no nagpakabitam kumpadre ta, patasak mamag. Ijay North Solaric Enterprises kumpad. Agikabit dapay iti solar street lights, solar water pumps, air condition and refrigeration, CCTV supply, Karaman office supplies. Pakasarakak ti North Solaric Enterprises kumpad. Masarakan da iti Barangay 13 Bacara Road, Lawag City. Abagatan laing ti Divine Word College of Lawag. Tawagam laing dagiti na anos a manager da nga ni Mr. and Mrs. Sherwin Ancheta. Iti cellphone number 0977-815-2985. Wenno 0929-808-8828. Agyaman ak kumpad ta inak nga road mitten ni J North Solaric Enterprises. Radyo Ronda Balita, Afternoon Edition. May kaduan nga 30 minutos ti programa tayo Radyo Ronda Balita, Afternoon Edition. Ibasa tayo man dito yung bulletin number 14, Severe Tropical Storm Florita or Maon. As of 5 o'clock p.m. ay tatangal daw August 23 gagayem ken kakabsat. Florita ket kimabsot kabayatan nga agpapaamyanan iti parte na ti Apayao. Kimabsot the location of center as of 4 o'clock p.m. The Storm Florita ket estimated based on available data including those from APARI Doppler weather radar in the vicinity of Cabugao, Apayao. Medyo kadaya pa ilat basit. Intensity, maximum sustained winds of 100 kilometers per hour near the center, up to 165 kilometers per hour, and central pressure of 990 HPA. Present movement northwestward at 20 kilometers per hour. Extent of tropical cyclone winds. Strong to storm force winds extend outwards up to 300 kilometers from the center. Tropical cyclone wind signals in effect Luzon. Tropical cyclone wind signal number 3. Storm force wind prevailing or expected within 18 hours. Dito'y Ilocos Norte, Apayao, southern portion of Babuyan Island, Camiguin Island, Fuga Island, Dalupiri Island, and mainland Cagayan. Potential impacts of winds, moderate to significant threat to life and property. Tropical cyclone wind signals number 2, gale force winds prevailing or expected within 24 hours. Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra, Ilocos Sur, and the rest of Babuyan Islands. Talaga nga di pa pumanaw. Strong winds prevailing or expected within 36 hours. La Union, the eastern portion of Pangasinan, Umingan, San Fabian, Sison, Pusurubio, San Jacinto, Lawak, Binalonan, San Manuel, Asingan, Tayug, Santa Maria, San Quintin, Natividad, San Nicolas, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, the northern portion of Nueva Ecija, Caranglan, Lupao, San Jose City, Pantabangan, and the northern and central portions of Aurora, Maria, Aurora, Dipaculao, Dinalungan, Kasiguran, Dilasag. Potential impacts of winds, minimal to minor threat to life and property. Wind signals in other areas are hereby lifted. Today, heavy to intense with at times torrential rains over Cagayan, including Babuyan Islands, Cordillera, Administrative Region, Ilocos Region, Zambales, and Bataan. Talaga. Nakatatidog dito yung weather bulletin kagayem kinakabsat na ikuha amin aming track and intensity na ikabil amin kagayem kinakabsat. Okay? So, dajay, medyo signal number 3 tayo including Apayao and Cagayan. Ngem deto ti may sapay po nga iwaragawag tayo. Deto'y announcement from the office of Congressman
Ferdinand Alexander Marcos. Gapo tinapig sa nga caused by severe tropical storm Florita. The processing and releasing of requests for assistance will be temporarily suspended tomorrow, August 24, 2022. So, awang pa lang, dagiti man pa nagpatpatulong po na suspended pa lang ti processing na gagayem kin kakabsat. Orete na pa na dyan PSA, dyan mo. Dyan amin nabasa datay i-announce di Gobe nga suspended dagiti trabaho except banks. Signal number 3 sa Ilocos Norte at Apayao, malakas na hangin ang inasahan sa loob ng 18 hours. Lahat ay pinag-iingat. Tatay dato bigat. Signal number 3 tayo po. Okay? So, yon. Paparating pa lang. Parang patikim pa lang. Dahil impalakam ng alayos kada tayo di kalman. Kahit after that isusurot tayo kina po Gobernador Matthew Marcos Manotok, nakisasarita tayo met kina District Engineer Matias Malenab no kasano met the road conditions dagiti national roads under the supervision ti Department of Public Works and Highways. Ket nakunana nga awam met ket di dagiti severe damages. At dalaeng dagiti flooded within Manila North Road. Ngem as of today, passable amin nga kalkalsada, including Solsona Apayao Road, including Nueva Era Abra Road, Ilocos Norte Abra Road, gagayem kin kakabsat. So far, kung kontakin tayo, dagitay gagayem tayo, manipod si pagudpod, ngem awan met pay, apo, ngem dato nga kinaalibtak ni Apo Mayor Rafi Benemerito, sigurado nga dakuman, public announcement na no adada dagitay unpassable areas nang nangruna kadatoy Bantay Kalbaryo nga isote masansan nga adati landslide na po. Ngem as far as 2nd District is concerned, sigon kinya pong Matias Malenab, lahat passable at saka walang mga damages na dulot ng baha gapo palaeng ken ni Florita gagayem ken ni Kabsat. But kunani Apo Malenab 24/7 nagrugida pa dirabi 24/7 ti monitoring dagiti engineers da ken kasamaten ti panag-convene dato Disaster Risk Reduction Management Office ti Department of Public Works and Highways. Very good ang DPWH sa 1st District, wala akong masyadong kandoon access. So dito sa 2nd District ay ayos na ayos dahil nagmo-monitor lahat kami kuna ni Engineer Matias Malenab Tatay nga engineers at dada dita DPWH office tapno continuously monitoring the situation kadagiti kalsada nga sakop ti National Highway ditoy Segundo Distrito. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Alas 5:43, idinato agundawen temeten kadagiti damdamag manipuri tiruar. RPN Radyo Ronda Live Report. Manipod kay ni Ronald, Idol Domingo. Go ahead, Ronald. Yes, thank you very much, Manager. Aga pa pa na kadagiti damdawan ito ating sinutalaeng hindi ang panakamun niyo. Ito'y ang ibang oranta. Paset ay badyo. Ini pinili nang umakit pinagkamanin dito yung managa ito ina ko mo ni at least na sa Royce Manuel Ortonio pinili ko sana may naman ti arpo kenkwana tatay lain na biga at nagtungin si pan na kalos ni probinsya todo ni Governor Marcos Tablikas Paket initaken ininakita ito ay nga inarba kadatan ti sa ti todo na maden kalmay kun natin ko ana sa awan tatay dito mga makatalian nga rangay adaletay alternatibo nga pagnaan dagiti lain nga taga-pinili ko sa etap politikas sa makagtingga ayat da nga patrungo ito nga nag-alagit ti hepe ti panaganan ada dagiti isuan kanggunan na motorista at si pagpala hindi na
iti kan kinunat iti panakaservice ito sa orang tayo ada di iti bakit nga pampamilya laing ti pagkakakusuda kaputa laing ti meta sa gito ina bagapay nga adamit ang bigit niya paayos na ayuda kada nga nang runa iti munisipyo may tartiguran nagiti agna po iti gobyerno o probinsyan ina bagapay hepe masapol iti sam at dito yung kanito at dito yung priman palay kasi iti probinsya palay kinibak nang runa kaya mabilis ako na at yung rasi ang papasin tunog siya at palay iti papanaw iti nasa umang probinsya tayo sa Ilocos pinalakipan pa iti method iti lumugar iti Ilocos Norte na iti bantay iti kaya nakasamit at ang makita na agrisko iti kasad iti panagbiag at masapon nga maiiyak ito yan ahan na iti pampanuturin iti kang rulaan sa panagbiag at ito iti patapalakan iti bukod da agbiag damag manipilig kayo Norte para iti RPN Radio Ronda Batak ang Domingo Sandinay RPN Radyo Ronda Live Report. Thank you very much, Romel Sagusyo. Ronald, simrek ti panunot ko kada nga tao. Ronald Domingo kadeta nga damag. Agchat-chat kami ni sumat na ibalikas ko. Ronald Domingo kadeta nga damag. Manipod pelang Jeff Pinili, Ilocos Norte. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Philippine Standard Time alas 5:47 ag sublikam to kalpasan dito. Ti awis tinaimbag adamag, programa na paknigan kadigiti na San Juan asasaon ni Apo Diyos, tapno mamaamu tayo ni Apo tayo a Hesu Kristo, nga isu ti Apo ken mannugbut, mangisalakan kada tayo. Ti awis tinaimbag adamag, programa a makatulong kada tayo ang mga maamu ti dana, nga mangitunda kada tayo iti biyag nga agnanayon. Awisan da kayo nga rod a dumingeg, ken makipaset iti programa ti awis tinaimbag adama magngegan oras ti alas 5 ingkana alas 6 iti malem tunggal Domingo ditoy laeng RPN DZRL Radio Ronda Batak 639 kHz ken mabuyad na kami iti Facebook page iti Radio Ronda Batak ken ti YouTube channel a RPN DZRL Batak ti awis tinaimbag adama. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized a funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad a serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti globe number 0995-951-1711. Ken ti smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. Let me be singing when the evening comes. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition.
Alaw na po, maudin nga sa nga pulo ket mesa minutos tinte panagdadangga di programa tayo Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Te pa sublanan ti damag manipo di tiruar. RPN Radyo Ronda Live Report. Intay man naman ti damag idanon kanto ni Jenaline Lino. Go ahead, Jenaline. Kimeg ti maysa akang runaan when no top 1 most wanted person municipal level italaeng nga aldaw gapu iti panagsalungasing iti linteg when no violation under Republic Act 10591 ken violation of Omnibus Election Code. Ti akusado ket naarestar babaen ti kaming dagiti pulis ti Nueva Era Municipal Police Station nga idawulwan ni Police Lieutenant Tolentino F. Erum Jr. Ti officer in charge lead unit, babaen met ti Sani Versa when no joint efforts ti PIU Abra, PIU Info kena 101st RMFV Bomitug. Ti akusado kita naarestar babaen met ti bileg ti warrant of arrest nga naiulog iti laeng July 25, 2022, babaen ken ni Honorable Corpus Bonit Alsate. Ti presiding judge ti Regional Trial Court Branch 2 Bangged Abra aday ti kita panang offense ti comprehensive law on firearms and ammunition under Public Act 10591 ken violation of Omnibus Election Code aday ti kita pakainaigan ti COMELEC resolution number 10728. Ti akusado ket addan iti kustodiya ti Nueva Era Municipal Police Station para iti proper disposition kena documentation. Kunampay niya Police Lieutenant Tolentino nga saan da itulok wenno ipalubos nga dagiti agsalungasing iti linteg wenno makaaramid ti basol maikaniwas iti paglintegan ket nawayada latta nga agaramid ti dakes takunana ano saan da nga iserbi ti usto nga pannusa kadagitoy ket adda posibilidad na nga itultuloy da ken adda pay nga agaramid da ti dakes. Para ti RPN DZRL Batak, Jenaline Riambon Lino reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Thank you very much, Jenaline Lino. Kadatang damag manipod Nueva Era Ilocos Norte, kabetan na Jemet Carasi Ilocos Norte. Naka-alerto dagiti kaming ti PNP Jai Carasi Ilocos Norte gapu pelang iti Bagyo Florita ti Tropical Storm Florita na i-deploy dagiti personnel ti PNP Carasi kadagiti malaylayos ken landslide prone areas tapno ti kastaget ipayanda ti seguridad dagiti kakailyanda ken balagan da in kaso nga dada dagitoy nga pasamak ket alistulaeng ti panaka-evacuate da. In dauluan ni Police Lieutenant Cheryl B. Kakayurin, officer in charge ti PNP Carasi nga nang implementar ti preventive measures kontra kadagiti natural hazards tapno ti kastakit datoy area of responsibilities da ket haan nga agsagaba iti anyaman nga fatalities when biktima ti saan nga napintas nga pasamak. Na ipaimet ti maximum deployment kadagiti personnel kadagiti landslide zone ken flood zone tapno insigida nga alisto ti panaka-rescue dagitoy kakailyanda ijay Carasi ti Oplan Bandilio ken panangipaay ken pannuporta iti Municipal Disaster Risk Reduction Management Council wano MDRRC iti panagrespondeda kadagiti kasapulan ti tulong no kastoy nga kalamidad ijay Nueva wenno Carasi Ilocos Norte. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Sabali pa nga damag tintel lawaten manipo di tiruar. RPN Radyo Ronda Live Report. Manipod met kini China Arsadon. Go ahead, China. Nalapunos ti layos ti sentro ti syudad ti Batak Ilocos Norte gapu iti awan sarday na apanagtudtudo gapu iti Bagyo Florita. Naglapias iti Kiawit River arasan anak kalayusan dagiti barbarangay iti sentro.
Kuna ni Mayor Albert Chua aga po iti kinababa iti clearance tirang tay iti sentro. Isut ga po na asaan anapintas ti panagayos ti danong iso anaglepyas anagturong kadagiti kabalbalayan. Mainaig iti daytoy pinasyarmeten ni Gobernador Matthew Marcos Manotok tina sa UA syudad Karaman tinadadael larang tay iti barangay Badyo Ili ti Pinili Ilocos Norte. Imbilen met ti gobernador iti Provincial Social Office iti panakaibaay iti relief goods kadagiti apektado nga umili. Para ti RPN DZRL Batak, Chino Arzadon reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Aming salamat, China Arsadon, kadet nga damag, manipod palayang ijay syudad ti Batak. Kabayatan na, naka-alerto amin, dagiti kamkaming ti PNP, iti probinsya nga Ilocos Norte, kalpasan ti duduprak ti Baguio Florita, dagiti kamkaming ti rescue team, iti babayan ti Ilocos Norte Police Provincial Office, ti nakadeploy, iti Kapitolyo Provincial, kadwada dagiti kamkaming ti Philippine Navy, kasameten ti Philippine Coast Guard, ultimo dagiti heavy equipments, dagiti nagduduma nga agency kas ti Department of Public Works and Highways, ket nakasaga na damit no anyaman ti pagkasapulan dagitoy. Kuna ni District Engineer Matias Malenab nga 24/7 tinda pa nagmonitor tapno no adda dagiti kasapulan ti serbisyo da ket insigida nga agresponde dagitoy. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Kabayatan na nagbalag met ti municipal government ti Corimao, Ilocos Norte. Babente pa ng idolo ni Mayor Boyat Kilala kadagiti addat ti igit ti baybay nga in kaso nga dumakkel ti alon ket alistulaeng tinda pa nag-evacuate dagiti coastal barangays ti nabalaganen wenno nabagaanen idi pa nagridridam tapno di kasta ket alalisto tinda pa nag-evacuate in kaso nga dumegdeg iti panawen gapu palayang iti Baguio Florita ni Mayor Boyet Kilala ti naigetmet nga mangmonitor kada iti sitwasyon ng nangruna kada iti coastal barangays adda dagiti nangat-ngat nga lugar nga mabalin nga pagpaingan dagiti adda ti coastal barangays dagiti kamkaming ti PNP kastameten ti PNP Maritime ti nabilin nga makitinulong iti rescue team ti LGU Corimao. Radyo Ronda Balita Afternoon Edition. Itulod ti oras tayon 3 minutos kasangwanan ti alas 6 sawanen ti nabati pa nga oras ti programa tayo Radyo Ronda Balita Afternoon Edition iti dato ng aldaw iti Martes Agosto 23 at danto nga tapasuken tuno bigat kadagitay dagdudo mga national agencies dagitay ng bangko adda ya national agencies SS Kalaan ket suspended amin tatangal daw ket intuno nga bigat nga gagayem ken kakabsat addan to nga tamanen abangan no anya ti sumaruno nga desisyon ni Governor Matthew Marcos Manotok no kanseladon tumanen ti serrek intuno bigat. Itinagan ni Mark Tuliao tinan mga pagayem yung rod sa dyan nagyaman manen tingkay panagdengeg. Mabe na po. God bless us all. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time may sa minuto kasangwanan ti alas 6.